Wamkelekile kwakhona kuluhlu luka#EduFunde at Home Video olukuncedisa ukuba ufundise njengentshatsheli ekhaya. Namhlanje sisakujonga ukuba singazimilisela njani iinjongo ezilula kwisifundo ngasinye. Inyaniso, ulwazi lubalulekile, kodwa ekufaneleke ukuba abantwana bakwazi kukwazi ukuba balusebenzise njani na olu lwazi. Nasi isixhobiso esiphezulu. Zibuze, ekupheleni kwesi sifundo yintoni umntwana wam amakayenze? Sesiphi isakhono amakasifunde? Nanga amanqanaba kakanjani? Jongisisa ngokucoselela umsebenzi womntwana emakawenze kwaye uzibuze, makazi ntoni ekupheleni kwesifundo? Lo ngundoqo. Zibuze, makenze ntoni ukubonisa ukuba uyawuqonda undoqo? Esi sisakhono. Masithathe umzekelo. Umntwana wakho unalo msebenzi wesele. Undoqo kukuba umntwana wakho azi ufundo-nzulu ngomzimba wesele. Olu lulwazi olufunekayo. Isakhono singaba kukuba umntwana wakho aleyibhelishe umzobo. Le isibonisa ukuba umntwana uyawuqonda undoqo. Khumbula, isakhono masibonakale. Into umntwana wakho ayenzayo ukubonisa ukuba uyawuqonda undoqo. Phuhlisa sibe sinye isakhono ngexesha. Ukuba kunzima, sahlulahlule sibe ngamanqanaba amancinane. Okokugqibela, zama ukuyenza yonwabeleke kuba abantwana bafunda ngcono xa bonwabile. Siyabulela ngokuba nathi kweli candelo lesithathu loluhlu luka#EduFunde at Home Video. Khangela elilandelayo kwikhasi lethu lika-Edufundi kuFacebook.